Man yarhamu yurhamu. Barang siapa menebar kasih sayang, dia akan disayangi. Wa man yasmutu yaslam. Siapa yang banyak diam, yaslam, selamat dari bahaya mulut yang begitu banyak. Wa man yajhal yughlab. Barang siapa suka membodoh-bodohi orang, yughlab, suatu saat dia akan dikalahkan, dihina dan diremehkan oleh orang lain, hingga tidak ada satu orang pun yang membantu dan menolongi dia. Wa man yu'ajjil yukhti. Barang siapa bedadas, tergesa-gesa, yukhti, pasti ada nang tertinggal atau bisa jadi tasalah gawi. Wa man yahris 'ala syarr la yaslam. Barang siapa kepingin melakukan dosa, suka dengan dosa, la yaslam, tidak ada istilah selamat, bebas, kada tertangkap, kada terkurung, pasti la yaslamu, kada akan selamat. Selihai apapun inya menyembunyikan kejahatannya, pasti akan dapat hukuman. Wa man la yada'ul mira'a yusytam. Barang siapa suka mira, berdebat, mahual orang, menyalahkan pander orang, yusytamu, inya akan dijelek-jelekkan, dihina-hina, diremehakan. Wa man la yakrahu syarra ya'thamu. Barang siapa kada benci dengan kejahatan, suatu saat dia akan tegawi kejahatan dan berdosa. Wa man yakrahu syarra yu'samu. Barang siapa bujur kada katuju menggawi kejahatan, biar digoda kaya apa aja, pasti dipeliharaakan oleh Allah. Wa man yattabi' wasiyatallah yuhfaz. Siapa aja yang selalu mengikuti akan wasiat Allah, perintah-perintah Allah, yuhfaz, Allah akan memelihara akan dirinya. Wa man yahdarillah ya'man. Barang siapa takut, kada berani dengan Allah, hidupnya pasti akan selamat. Wa man yatawallallaha yumna'u. Barang siapa menjadikan Allah pemimpinnya, penolong dan segala-galanya, yumna'u, ia akan dibentengi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man la yas'alullaha yaftaqiru. Barang siapa kada suah meminta tulung dengan Allah, malah memegang dan berpegang kepada kehebatan diri, pengalaman diri, kepintaran diri, lalu kada meminta lawan Allah, yaftaqiru, akhirnya inya kehabisan modal, putus asa. Wa man ya'manu makrallahi yukhzalu. Barang siapa menganggap kada mungkin Allah itu mendatangkan siksa, kada mungkin Allah mendatangkan azab, yukhzalu, inya akan dihinaakan suatu saat oleh Allah. Wa man yasta'in billah yuzfaru. Barang siapa bujur minta tolong lawan Allah, hidupnya pasti berhasil, sukses. Wa qala rajulun li Malik ibn Dinar, "Balaghani annaka dzakartani bisu', qala anta idzan akramu alayya min nafsi, inni idza fa'altu dzalik ahdaitu laka hasanati." Ada laki-laki bertanya kepada Malik bin Dinar, "Wahai Malik bin Dinar, telah sampai berita kepadaku bahwasanya sampian menyebut-nyebut ulun dengan kejahatan." Katanya Malik bin Dinar, "Jika itu benar, anta idzan akramu alayya min nafsi. Engkau berarti lebih hebat daripada aku. Inni idza fa'altu dzalik, karena seandainya aku menyambati lawan kekurangan ikam, hakikatnya ahdaitu laka hasanati. Aku kehabisan kebaikan dan kelebihan kuberikan kepada ikam, berarti terhebat ikam pada aku." Qala ba'dul ulama, "Al-hilmu arfa'u minal aqli." Sesungguhnya mengerti lebih hebat daripada pintar. Li'anna Allah Ta'ala tasamma bih. Karena Allah namanya Halim, bukan aqil. Jadi mengerti itu lebih hebat dari pintar. Wa qala rajulun li ba'dil hukama, ada laki-laki menyumpahi orang saleh. Wallahi la asubbannaka sabba yadkhulu ma'aka fi qabrika. Si laki-laki saking sangitnya lawan orang saleh berkata, "Kucaci maki engkau dengan cacian sampai masuk cacian itu bersamamu ke dalam kubur." Faqal, dengan lembut orang saleh tadi berkata, "Ma'aka yadkhulu." Caci makimu hukumannya kepadamu, bukan kepadaku. Itu caci maki nanti bersama kamu di dalam kubur. La ma'i, tidak akan masuk ke dalam kuburku. Wa marral Masih ibnu Maryam alaihi salatu wassalam biqaumin minal Yahudi. Pernah lewat Nabi Isa dengan satu kaum daripada Yahudi. Faqalu lahu syarra. Mereka berkata yang kada baik, menyambat dan menghina. Faqala lahum khaira. Nabi Isa membalas dengan ucapan yang baik-baik. Faqila lahu, lalu ditanya, "Kenapa pian malah memberi pujian, malah membalas dengan kata-kata yang bagus dan baik?" Ujar nang betakun, "Innahum yaquluna syarran wa anta taqulu khairan." Mereka nyata-nyata penderannya kada bagus. Kenapa pian membalas bagus? Faqal, "Kullun yunfiqu ala ma indah." Kullun yunfiqu mimma indah. Semua itu karena setiap orang memberikan apa yang ia miliki. Kalau hatinya kotor, berarti yang keluar dari mulutnya pun kotor. Kalau hati benar-benar bersih, yang keluar dari mulutnya pun bersih. Kada tergantung keadaan, kada tergantung lingkungan. Walaupun di lingkungan yang kada baik, walaupun di lingkungan yang besesambatan, maka orang yang hatinya bersih, mulutnya tetap mengucapkan kata-kata yang baik. Karena kullun yunfiqu mimma indah. Wa qala Luqman, Luqmanul Hakim pernah berkata, "Salasatun la yu'rafuna illa inda salasah." Tiga kelompok manusia kada akan bisa dikenal kehebatan mereka kecuali dengan tiga kejadian. La yu'raful halim illa indal ghadab. Kada akan dikenal kehebatan orang yang mengerti dan bijak kecuali ketika marah datang menyerang kepada mereka. Wala syuja'u illa indal harab. Dan kada ketahuan berani orang itu melawan musuh kecuali saat peperangan terjadi. Walal akh illa indal hajat ilaihi. Dan tidak akan kita kenal sahabat yang hakiki kecuali ketika saat kita memerlukan dia datang menemani dan membantu dengan ikhlas. Wa dakhala ala ba'dil hukama sadiqun lahu. Pernah baelang lawan tuan guru seorang kawan. Faqaddama ilaihi ta'aman. Lalu sidin menyurungi lawan tamu tadi makanan. Fakharajat imra'atul hakim. Sekalinya keluar istri dari si tuan guru tadi. Wa kanat sayyi'atal khuluq. Kebetulan bini tuan guru tadi muntungnya bore. Farafa'at al-ma'idata, maka wani banar maangkat talam. Wa aqbalat ala syatmil hakim, lalu menyambati lawan lakinya, "Kenapa pian julung makanan ni ke tamu? Ulun handak di hadapan tamu." Fakharaja sadiq mughdiban, lalu kawan sidin tadi pun keluar daripada rumah tersinggung, marah. Fatabi'ahul hakim, lalu digiringi oleh si tuan guru tadi. Wa qala lah, lalu ujar si tuan guru, "Tadhkuru yauma kunna fi manzilik?" Apakah kau masih ingat suatu hari kami pernah baelang ke rumahmu? Nut'imu, ketika kami sedang makan asik-asiknya, fasaqatat dujajatun 'alal ma'idati, tiba-tiba ayam hamuk. Tahambur talam, dapatnya batis ayam. Fa afsadat ma alaiha, dan merusak si batis ayam tadi apapun nang ada di atas talam. Falam yaghdib ahadun minna. Kami kada marah karena ayam. Kami kada tersinggung karena kami melihat nang ampun kelakuan ni ayam. Qal, ujar laki-laki nang baelang, "Na'am. Nggih. Ingat banar ulun." Qal, "Fa ahsibu anna hadhihi mislu tilkad dujajah." Anggap aja nang menyangit tadi ayam ni sidin. Anggap aja biniku nang hamuk tadi maambil talam, ikam kada jadi makan, anggap aja ayam. Jadi like satu-satu. Fasara anir rajul ghadabuh wansaraf. Hilanglah marah si laki-laki tadi, dia pun pulang dengan pengertian. Dia pun pulang dengan pengertian. Nah, jadi Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali ini melajari kepada kita satu, akhlak mengerti, paham. Selalu mengerti, selalu paham. Mengerti lawan paham itu jalan untuk menghilangkan emosi dan marah dengan cepat dan mujarab. Ya tadi, ayam hamuk, habis tabulangkir makanan di talam, siapa nang menyangit? Mun sawat menyangit jua liwar ayam. Lalu sekarang berubah peran manusia, maambil lawan talam, timbul kita kada jadi makan, anggap aja ayam hamuk. Paham ya? Paham kata? Nah, kakanakan tah mahambur ulas tilam, ya lah. Guguling bantal lawan salimut, tabulangkir, menyangit lah ikam. Kanapa jadi kada menyangit? Inya mangarti. Ini siapa gerang? Kakanakan. Ya kan? Umanya nang hamuk. Nggih, umanya nih hamuk. Habis guguling bantal ulas tilam tabulangkir, jadi jar nang laki, kakanakan hamuk. Nah, itu aja. Jadi ampih sangit. Kenapa jadi ampih sangit? Ini supaya menimbulakan pengertian nih nah. Ngaran kakanakan wajar aja inya. Tapi abahnya ditilanjanginya. Kakanakan wajar aja. Kada usah nang hamuk-hamuk. Nah, lancing bakendaraan wajar aja, urang nang bakamih. Ya apa? Kada kawa digagamati bakendaraan, handak mana ada bakamih. Tu gin kabaya sampai di muhara rumah takamih. Lancing mana tu sudah mangandarai kendaraan. Orang yang baisi pengertian seperti ini, hatinya tenang. Kenapa jadi tenang? Marah kadada, ghadab tu kadada. Satu. Nah, ini nih, maka kita sekolah di agama, baik di majelis atau di pesantren, harus dapat pengertian ini. Mengerti itu nah harus dapat. Mun kada, hamuk terus kena. Hamuk terus. Dasar pelambatan maulahakan kupi, dasar pelambatan ya apa dasarnya? Dasarnya sudah nang kaya itu urangnya. Dah ai. Yang ulahakan kupi sejam. Hih, sejam nya cungul. Sawat sudah nih setengah bungkus rokok habis, bibir nih luyuhnya aja lagi kada. Yalah, luyuhnya aja lagi kada. Balum datang-datang jua kupi. Jar kita dasarnya nya kaya itu sudah ai. Jadi kada naik darah. Darah nih nang kada naik. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sidin itu bapadoman sebuting aja, fa innahum la ya'lamun, itu aja. Nang sidin kawa mangarti urang sabarataan nah. Ujar sidin, mereka-mereka tu nya balum tahu. Jakanya tahu, kada kaini. Nang manawaki Nabi, inya kada tahu. Jaka tahu, kada papa. Nah, maludahi lawan Nabi, inya kada tahu. Anggap aja mintu ah, bungul. Urang bungul tu pasti tasalah. Ya kalo? Tuh, tuh, tuh. Ini nang anum-anuman, ya Allah. Belajar ngerti lawan keadaan tuh nah, belajar mengerti. Karena dengan pengertian ikam tenang banar hidup. Biar bisi duit tuh nang setriliun kada apa-apa. Tapi hati tenang, hati ini damai banar. Ini bilang kada pernah mengerti, kada kawa memahami situasi, keadaan, kondisi. Kakanakan basapuluh gedabakan di rumah, hamuk kai. Maka lawan samurai. Musuh ni kakanakan, jakanya nang tuha sepenjadi. Jadi kakanakan bukahan ai inya, kai bawa samurai kayapa? Kai kada mangarti ni kakanakan. Kaitu am kakanakan. Urang bungul, kaitu pang urang bungul. Jadi menghadapi urang dengan pengertian, mudah-mudahan tenang hati, damai hati. Nang kadua, akhlak nang kita harus miliki, kita tanamakan di dalam hati kitalah paling banyak dosa. Jadi wajar aja nang kaya ini keadaan hidup, dipitnah, disambati, dihina, nang macam-macam ai. Kenapa? Karena banyak dosa. Jadi wajar aja. Kawa kita menyambat wajar, tenang am sudah hidup. Wajar haja habis ai. Bila ikam kawa menyambat dan merasakan wajar aja unda dapat bala kaya ini karena unda banyak dosa, pasti ikam tenang. Pasti tenang. Arti tenang, menerima. Begawi ke situ kemari sudah, jar kada mau jua berhasil, mun banyak dosa. Nah, lalu amalan apa? Marah, kada pantas, kada jalan keluar. Amalan apa? Mengisahkan, menyebut keaiban orang gara-gara nyawa habis unda belum berhasil, gara-gara kada jalan keluar. Bah, jalan keluarnya sudah merasa sorang perigatnya, astagfirullah. Tenang am hati. Rabbighfirli atau la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jikalau Nabi Yunus kada membaca akan bacaan itu, kami azab, kami hukum Nabi Yunus di dalam parut iwak itu sampai hari kiamat. Sidin beisi akhlak, ujar sidin ni gara-gara unda nang salah. Gara-gara unda nang banyak dosa nini, jadi kaini Tuhan lawan unda. Lalu sidin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Nah, jelas sudah kah? Ini lalakian-lalakian nih, perlu banar belajar mengerti, belajar untuk memandang diri ini parigatnya. Itu aja sudah. Ya kah? Jadi sekolah agama nomor satu, menghadiri majelis nomor satu. Banjarmasin kuatakan majelis-majelis ilmu nang ahlus sunnah wal jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah yaitu ahlinya sunnah Nabi, paham lawan sunnah Nabi, wal jamaah yang mengikut sahabat dan tabi'in. Itu jamaah. Orang yang tahu benar, paham benar sunnah Nabi, dan orang yang memaham sunnah Nabi tadi ngikuti sahabat dan tabi'in. Ashabi kan nujum, bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Sahabat-sahabatku semua bagaikan bintang yang bersinar. Siapa yang kalian ikut, kalian menemukan kebenaran. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdiyyin min ba'di. Hendaklah kalian berpegang dengan sunnahku dan sunnah khulafair rasyidin, pengganti-pengganti al-mahdiyyin, yang mereka semua mendapat kebenaran dan petunjuk, min ba'di, setelah aku kadada. Jadi Rasulullah itu pemulaan yang harus kita yakini, afdhalul khalqi alal itlaq. Manusia paling hebat Rasulullah. Manusia paling mulia Rasulullah. Kalau ada orang yang mengatakan bahwa bila inya melakukan suatu amalan lalu hebat dan bahkan melebihi dari Rasulullah, itu jelas salah. Jelas jangan diumpati. Kalau ai ada guru datang di Aras nih, memadahakan bila melakukan sesuatu ini, niscaya kau akan hebat daripada Rasulullah. Siapa nang kawa maharati Rasulullah, siapa? Itu permanen sudah hukum Sayyidul Anbiya wal Mursalin, apalagi ghairuhum. Kalau para nabi, para rasul, itu sidin pahaharatnya, itu para nabi tuh, para rasul, apalagi lain dari nabi, apalagi lain dari rasul. Nabi aja di bawah sidin, rasul aja di bawah sidin. Nah, hati-hatilah. Kajian-kajian wayah ini nang pinanya membuka-buka ilmu rahasia, cuma hujungnya kada sembahyang, nah bingung aku. Sudah kubuka-buka sedikit-sedikit tentang tauhid, makrifat, yang seharusnya itu kada harus dibuka habis-habisan. Semua harus dengan isyarat, semua hanya dengan tamsil dan ibarat. Tapi karena zaman sekarang orang pinanya mengaji banar lawan ilmu makrifat, sampai inya mengaku-ngaku bila dapat ilmu makrifat tu harat, hebat. Bahkan inya mahina-hina lawan ulama-ulama yang dianggapnya balum dapat ilmu seperti inya. Akhirnya diremeh-remehakan, dihina-hinanya. Nah, mahina itu bukan gawian orang ahli makrifat. Merendahakan itu bukan gawian orang ahli makrifat. Orang ahli makrifat mengerti, mahina kada. Menyalahakan, tapi kada mahina. Kada maanggap orang tu lebih hina dari sorang, kada. Malah menganggap sorang ni nah lebih hina dari orang lain. Orang nang kada sembahyang salah, tapi soal pangkat belum tentu inya lebih hina daripada kita. Siapa tahu inya lebih mulia daripada kita. Rukun Islam berapa? Lima lah. Nah, mengucap dua kalimat syahadat. Mbah tu pang. Nomor dua napa? Sembahyang. Nomor tiga, puasa kah? Bejakat. Ampat, puasa lah. Atau jakat, serah aja puasa, bedahulu jakat kah? Nomor lima, naik haji. Enam, besunat. Kada ada rukun Islam, lima aja lah. Nah, lalu memadahakan sembahyang tu kada wajib, puasa kada wajib, bejakat kada wajib, naik haji kada wajib, itu sudah melanggar aturan agama. Kadada pintar ai. Ilmu nang kaya apapun ikam dapat menyuruh kada sembahyang, kadada. Jaka ada, aku nang bedahulu melajari. Bujuran. Bujuran. Kadada. Kadada. Apabila ada guru-guru yang melajari akan kada sembahyang lalu diberi kelebihan, itu bisa aja istidraj. Tapaknya nah sejadah ada duit, tapaknya pulang ada duit, itu istidraj. Dajjal tu nah, tahulah Dajjal, kisahnya Nabi nang mengisahakan. Inya kahandak inya apa aja ada, tapi Dajjal. Dajjal tu raksasa, datunya raksasa. Raksasa aja tuh, kaya tuyul di hadapan Dajjal. Nah, kaya apa ikam bayangakan Dajjal tu ganalnya. Mengaku jadi Tuhan. Nah, ini kasilahunya utak Dajjal nih. Mengaku jadi Tuhan, handak habis pikir. Ujar Nabi, Dajjal itu matanya bular. Nah, ikas situ aja tuh cukup sudah bahwa seorang tuh kada pantas jadi Tuhan. Mata ni nah bular. Tabagus mata nang kita pada mata inya bular. Dajjal mengaku jadi Tuhan. Apa aja hujan jadinya, hujan. Oh. Iwak keluar jadinya, keluar. Lalu si nang bungul ni, iilah. Apa aja kehendak Dajjal ni iih terus. Berarti ini Tuhan ni. Nggih Tuhan. Bisa meolah surga bayangan, bisa beolah neraka bayangan. Nah, kena Nabi sudah memadahakan kadada nabi sesudah aku, ya ada ja nang utak kasilahu, bingung jua aku. Nang mangaku jadi nabi. Bahkan baucap, "Undalah nabi akhir zaman." Nabi ngonggo. Maka pangikutnya ni pulang bubuhan pintar-pintar. Nah, ni lebih ke silahu lagi ni, nih. Bingung tuh aku. Tapi, nah, itu tadi pang. Kita harus belajar memahami, mengerti. Kenapa jadi ada yang mengaku nabi, bahkan mengikuti orang yang mengaku nabi? Karena kisah nabi ni kada dikesah-kesahakan. Coba dikesahakan. Nang ngaran Nabi Muhammad ni nabi kita, nang ngaran Nabi Muhammad ni nabi akhir zaman, dikesahakan. Iya nang maulid jar urang Banjar tuh. Jar urang Banjar nyambat maulid, padahal nang dibaca tu sejarah Nabi, baik Diba, Barzanji, Syaraful Anam, Al-Habsyi, Burdah dan lain sebagainya. Nah, ini sejarah aja. Nabi lahir di Mekah, ibu sidin Aminah, abah sidin Abdullah. Ya kalo? Tahu kalo sidin tu manusia, tapi basyaran la kal basyar. Manusia, tapi kada kawa disamakan lawan manusia nang lain. Dikisahakan lawan anak, wafat di Madinah. Mintu kalo. Lalu Mekah jadi kota paling mulia, Madinah kota paling mulia, karena dua tempat ini ada Rasulullah. Oh, jar kita. Lalu tuha-tuha, nah, tahu. Oh, jadi ada pengajian nang memadahakan bahwa inya itu nabi akhir zaman, kada terjebak lagi. Kenapa? Sejarah dibaca. Membaca sejarah Nabi itu bid'ah, jar. Kededa di zaman Nabi. Datang di mana? Kadada. Sejarah Nabi itu baadaan di zaman Nabi. Barancak sahabat mengesahakan Nabi Muhammad, cuma kada babuku, kada batulis. Rasulullah akhlaknya begini-begini, jar sahabat. Rasulullah menghadapi tamu begini-begini. Itu manakib tuh. Itu sejarah tuh. Rancak ai. Nang memadahakan bid'ah ni kada hidup di zaman sahabat. Iya kah? Nah, Nabi itu sering dipuji, disanjung. Iya kah? Sejarah. Nah, Nabi hijrah, ya Allah. Jadi nang urang belajaran di madrasah, pendidikan nang biasa nih, ada kalo sejarah Nabi Muhammad, mun nang kaya itu bid'ah jua lah. Siannya, ai pendidikan nang sanawiyah, ya kalo, aliyah tu ada kalo cerita Nabi Muhammad, ada kalo, walaupun ringkas, itu kalo ada Nabi Muhammad hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah, ya kalo. Nah, lawan siapa? Lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lalu ulangannya gin, kapan Nabi Muhammad hijrah? Wah, bersama siapa Nabi Muhammad? Bid'ah jua lah nenek. Tapi kada usah dijawab ulangan mun bid'ah itu. Ini sejarah. Bahkan dunia akan baik, bagus bila mau mencontoh sejarah. Jawabannya sejarah aja. Ayo aja. Nah, rancaki mengesahakan Nabi Muhammad. Nah, termasuk sejarah para nabi nang lain. Lalu kitab Qasasul Anbiya. Ada ulama mengarang kisah para nabi, bid'ah jua lah ni neh. Mun nang kaya itu, Quran tu ai sudah bid'ah. Quran bekisah Nabi Adam, Quran bekisah Nabi Nuh, Quran bekisah Nabi Idris, Quran bekisah Nabi Ismail. Mana tahu bubuhan hatib nang hari raya Idul Adha tuh, nang bunyinya latui-latui bahwa, no, sebab kurban ialah terjadinya sebuah peristiwa. Nabi Ibrahim bermimpi menyembelih, disuruh menyembelih anak. Akhirnya lalu melaksanakan. Di mana dapat manakib tu, di mana? Di Quran. Namun yang baca sejarah tu bid'ah jua. Guru, jar, bemaulid tu bulan Maulid ja lah, Guru. Membaca Quran tu pas Nabi Adam ulang tahun ja lah. Pas Nabi Nuh ulang tahun ja lah. Kalu ai bila kisah Nabi Nuh, tanggal Nabi Nuh ulang tahun sekian misalnya, berarti beluncak mengaji. Kenapa? Balum ulang tahun. Itulah. Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib. Seandainya cerita Nabi Muhammad itu hari-hari kita bacakan, niscaya itu memang seharusnya, sewajarnya, bahkan bisa dikatakan wajib. Ya. Kisah Nabi Muhammad, tahu? Nah, Ya, anak-anak kita kada tahu lalu lawan Nabi Muhammad di apa. Sampai tulak umrah aja kada tahu lawan Nabi Muhammad, kuburan siapa nih ya? Kubah hijau nih itu kada tahu bahwa itu Nabi Muhammad di situ. Ya Allah. Tulak umrah kada tahu. Kenapa? Karena kada tapi dibacakan. Napanya nang kada dibacakan? Sejarah Nabi. Nah, kenapa jadi masyarakat kita terjebak hal-hal seperti itu? Aku pribadi tidak begitu takut dengan serangan orang-orang yang akan mengganggu orang Banjar. Nang kutakutakan bungulnya orang Banjar. Itu aja. Oleh karena itu, buang bungul. Hamputakan ke langit. Bungul tadi. Belajar agama, biar urang lagi menyerang datang, kada apa-apa lagi. Ini kita jua nang bungul. Nah, bahkan wahini Maulid Al-Habsyi ada terjemahnya, Maulid Ad-Dibai ada, coba baca-baca. Oh, biawak mengucap dua kalimat syahadat, kijang mengucap dua kalimat syahadat. وشهادة الضب له والغزالة بالنبوة والرسالة إلى غير ذلك من باهر الآيات وغرائب المعجزات. Ayo. أشهد أن لا إله إلا الله, ujar biawak, وأشهد أن محمدا رسول الله. Disaksikan oleh orang banyak. Ayo. Kesandaran Nabi Muhammad hatan mahutbah menangis. Ayo. Nabi bapindah duduk, nangis. Apa artinya? Nah, di mana bulihi kisah? Pasti nang mengisahakan ada. Munnya kada ada nang mengisahakan, di mana tahu? Nah, jadi kita nih, nah, coba, kenapa kita orang Banjar pagat silaturahmi? Karena kita punya kesalahan. Salah kita di mana? Nini datu kada dicatat. Aku bin abah, abah bin kai, kai bin datu, datu bin abah sidin. Itulah siapa nang hafal mun kada bacatat. Lalu abah bisi dingsanak berapa? Kawin lawan siapa? Dingsanak abah nih. Di atas abah kai, kai tadi bisi dingsanak berapa ikung pulang? Beisi bini, nang dingsanak-sanak tadi siapa-siapa, bisi anak berapa-berapa. Lantaran kada tahu itu, kada tahu nih, mana kawa silaturahim? Datang di mana silaturahim kawa? Paham nggak? Nah, itu kesalahan kita orang Banjar. Pagat hubungan. Kada tahu dikula kaya apa. Apalagi zaman wahini nang mahalangi selain catatan kadada, Bib ai. Napa lagi nang kedua? Boksi. Sibuk. Kada tahu dikula. Maka hadis Nabi, silaturahim murah rajaki. Silaturahim panjang umur. Kamana? Kamana? Kamana mahubungi? Kada tahu dikula. Nah, ya nang lalu. Sekarang zaman pulang, bakukumpulan lawan kula pulang ujungnya kada bagus jua. Banyak dosanya. Napa? Mangarti kadada, merasa berdosa kadada. Mangarti kadada nyambati urang, merasa berdosa kadada mahantak menghina urang. Makanya apalagi jalan keluar, doa aja lagi sudah silaturahimnya. Nah, kesalahan kita nih, artinya itu pang pagat dikula gara-gara kada bacatat. Nah, justru itu agama itu lalu bahari dicatat. Kenapa Quran dicatat? Zaman Nabi kada baca catatan, urang hafalan berataan, sahabat hafal. Jauh lalu mun Rasulullah maginnya, ini sahabat aja hafal. Mana babuku Quran? Dada. Lalu tapikir mun kada dicatat ini bisa hilang. Mun kada dibukuakan bisa hilang, lalu babuku Quran tadi. Maka dasar bujur. Quran semakin ditinggalakan. Nah, kena untung Tuhan selalu turun membela bahwa janji Tuhan, Quran kan kujaga, sehurup aja ada nang maubah, orang semua tahu. Untung kita sekarang mulai meninggalakan Quran, padahal jakanya handak tuh orang memasuki Quran, dipalsukan orang, awas, bisa jadi. Karena sudah kada tapi lagi baca Quran. Quran kada dibaca, pas dipalsuakan orang, kada tahu pang mana palsu, mana asli lagi. Nya kada tapi dibaca, tapi Tuhan berjanji, "Inna nahnu nazzalna adzikra wa inna lahu lahafizun." Untung Tuhan masih berjanji. Untung. Tapi ujar habar ada wahini Quran nang menyenyalah. Kan, Bib ai? Ya, artinya menyenyalah, kalimatnya menyenyalah. Maka kita nih baca nah asa iya ai sudah nah asa hatam. Nggak tahu nang banyak luput. Kenapa? Karena kita jua nang salah. Nah, jadi agama nomor satu. Pendidikan agama harus ada. Dan mudahan. Wa qala, lalu kisah sambungan tadi, hilang marah si laki-laki tadi, ujar laki-laki nang belang rumah tuan guru tadi, sadaqal hakim, bujur sidin. Al hilmu syifa min kulli alam. Mengerti itu kada akan menyakiti hati. Masya Allah. Syifa min kulli alamin. Nah, Masya Allah. Wa daraba rajulun qadama hakimin. Pernah jua ada laki-laki memukul, mahamput, menyatuk batis nang hakim nih, ulama. Fa auja'ahu, sakit nyata ai batu. Falam yaghdab, nah cuma kada menyangit sidin. Faqila lahu fi dzalik, lalu ditakuni urang, "Kenapa pian kada menyangit? Maka batu kena." "Aqamtuhu maqama hajarin ta'assartu bihi." Aku anggap aku tegelincir di atas batu, lalu aku luka, lalu aku jatuh. Jadi dianggap sidin lelaki nang menampar batis sidin, hah? Dianggap sidin batu. Dasarlah pohon tu ditawak lawan batu nang gugur buah. Allah. Dasar kalah lawan pohon kita. Pohon tu ditawak lawan batu nang gugur buah. Ada jua pang wayah-wayah ular nang gugur. Iya, ada jua pang wayah-wayah tuh. Cuma banyak buah nang gugur. Insya Allah. Hebat saling bubuhan wali-wali itu lah, bisi hati kaya itulah. Insya Allah. Ada gegampangan. Penyangitan tu nah kadada, kanapa inya mangarti, inya paham lalu kan, tapi penyangitan ada kita ni maka bila menyangit hamuk, bila hamuk tu menyangit. Nah, fadzabahtul ghadaba. Lalu jar sidin, unda baik menyembelih marah unda daripada membalas si laki-laki nang ini, nyata unda selamat jar sidin. Bapa unda memukul urang baik unda memukul marah unda. Han bujur jua lah. Ini nang anum-anuman nih, kita jangan tapancing emosi, karena emosi itu ingusi, bingusan. Apapun yang terjadi, tenang, sabar lah. Bila ada orang nang menyambati guru kita, sabar, jangan tapancing emosi. Sikung bedua aja nang maurus, kada usah nang hamuk. Ikam tahulah, itu sengaja urang bikin kita emosi. Namun ikam melakukan nang kada baik, kada bagus, hamuk ikam, hakunlah ikam padahkan urang teroris. Hakunlah ikam padahkan urang kena kekerasan. Hakunlah ikam dipadahkan urang kena garis karas. Hah? Nah. Itulah perjuangan kita mencintai guru kita. Itulah perjuangan kita menyayangi guru kita. Guru itu urangnya akhlak sidin sudah sama tahu ikam. Nah, bila kita terpancing emosi, kitanya nang kena, kitanya nang kena. Dibalik urang jukung. Nah, urang tu lah ikam aja nah lah handak manu, tapi urang tu ranai. Nggerigit lu ikam lah. Nah, nggerigit. Ikam nang menggerigit. Bungulnya aja ikam urang. Santai lalu. Ikam nang kalah. Amunnya nang melawani, nah itu. Tapi urus saja. Salah apa guru unda? Guru unda tu melajari kitab. Salah apa nyawa menyambati sidin? Bedapat balum nyawa? Kenal kada? Nah. Atau kiau polisi. Napa polisi ini urus secara hukum? Misalnya sudah ai. Ini kada kita hamuk, ini tu pang hati-hati, pintar ai. Bujuran tak? Bujuran. Sandalku diambil urang, ikam pukuli. Nang maambil nitu dilaporakannya, kada dibaliknya lah. Nah, kita nang bakalahi kena, inya bukah. Biar aja inya nyambati guru kita. Kada apa-apa jua, guru aja tersenyum. Kenapa jadi tersenyum? Inya bungul aja sidin. Santai aja lah muhanya, santai. Santai. Hamuk. Maka pulang ada nang merinai. Mengompori nih. Eh, sini nyawa. Nyawa sayang kada lawan guru? Sayang. Kayak ini nyawa lah. Beranai kayak ini nyawa. Tatak ler. Nah, apa nyawa beranai kayak ini? Ambil parang. Ambil. Nang merinai ini diupah jua pulang. Misalnya, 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 tepanas, bujurlah, ayo, hadang nang maasah parang. Kada nang masaret. Baapa? Kumpu kada bisa juga. Karate kada bisa. Samurai nang panjang di tangan. Set, set, set. Rambut habis. Puting susu pagat. Nah. Di paler rangat makanya. Kada bisa mamainakan samurai nang manu. Aja liati sejarah Rasulullah, liati. Mun kada dibacaakan sejarah Rasulullah, kada tahu urang pada Rasulullah tu kaya apa. Apa sih? Hah? Hebatnya urang. Yuk, kadada Allah menandingi Rasulullah. Dihina kaya apa sih dia? Sampai kejadian kada gagampangan, sahabat ini reseko, tapi inya bepolitik. Oh ma, Nabi pang mamuharai. Hari ini jar sidin aku jujur dan terus terang, siapa yang pernah aku salah kepadanya tuntut aku. Kita jangan betuntutan di akhirat. Di sini kita betuntutan. Berdiri sikung sahabat. Napa jar Nabi? Ini bahasa ulun aja pang lah. Jar pian tadi artinya tuntut di dunia. Napa salahku jar Nabi? Pian pernah nyatuk ulun. Pabila jar Nabi kejadiannya? Ai, waktu itu ulun dibawa pian di atas tunggangan, tacatuk anu parut ulun. Kalau kaya itu jar Nabi, catuk jua parutku. Sahabat menggerigit sudah, bujur jua pang lah. Pungul mana aja sahabat. Jaka dimaapakan aja, selesai. Sudah berelaan aja tuh, saapa ada jua dicatuk. Tenang ai. Jar Nabi, harus Nabi nang nyuruh. Catuk jua aku. Ya Rasulullah, jarnya. Waktu itu ulun kada babaju. Jadi ulun mohon pian kada babaju. Uma kaya apa yuk? Kita gin sakulah, mun di higa Nabi Muhammad ini nang kaya ini urang bapander. Ganyang aja sudah nang ini jar. Bunuh aja sudah. Nah, jar Nabi, kalau kaya itu catuk aku. Parakinya udah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Hasan Husain, semuanyaan ulun aja catuk. Handak sampai mati kah saja jangan kai dicatuk. Habis sudah, penuh. Nah, penuh harapan. Apa mah sampai ke hadapan Nabi, dikucupnya pusat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbah tu sudah. Gih, ini jadinya. Tegangnya mah, tapi reseko nih, mempukuli urang ginnya beranai. Sudah, ya reseko sudah. Nya sudah berpikir nang siap reseko sudah pokoknya. Tapi nya udah niatnya bagus, keinginannya bagus, udah nang mengucup pusatnya Rasul. Lalu Nabi berucap, "Siapa yang mulutnya bersentuh dengan badanku, niscaya haram api neraka memakan batang tubuhnya." Lalu aja sahabat ulun, sudah jar Nabi. Ini rezekinya. Nah, kadada nang bapupukulan, babubunuhan. Padahal sudah nang kaya itu, memang berunuman. Bungulnya nang kawan. Nak dipukulnya Rasulullah. Jangan tapi bakalahi lawan bini, lawan laki jua jangan tapi bakalahi, banyak-banyak mangarti ja. Ya itu bebinian jua jangan banyak-banyak mangarti ja lawan laki tu, lalakian jua banyak-banyak mangarti lawan bini. Nah, kenapa? Fa innahum la ya'lamun tadi mah. Manusia akhir zaman ini bebungulan, nah itu aja. Bukan menghina kada nih, supaya kita saling mengerti. Apalagi dapat pulang bini dikewaci. Kayak apa? Nah, wajar aja pipa disuruh mengaji kada mau, inya kada bisa. Wajar aja disuruh sembahyang pengoler, inya kada patuh sembahyang. Jadi digamati, hai. Nah, ngerti-ngerti lah. Laki jua tahunya duit aja, gajih gonol, duit aja, agama kada tapi anu. Nah, ya am tak. Burut dada tarus nang bini sampai berot susu sebelah. Sebelahnya ini apa? Banyak yang mengerti ja sudah zaman akhir nih. Dipadahi lah, dipadahi, mbah, dipadahi. Cuma itu tadi pang, bila inya kada maasi, banyak yang mengerti. Kakanakan wahini ya Allah disuruh mengaji pengoler, buka HP pipai nah. Satangah hari istiqomah. Lihat ini. Masya Allah, bermainan aja. Mulai beduduk berabah, berabah berarti harap. Ya. Jadi itu ya Allah, mudahan jadi wali itu aja lagi sudah. Mudahan jadi wali. Jaka unda nih kakanakan hidup nah di zaman ini nah bisa bangat padinya. Itu banar lagi pikiran. Ya. Saking ya jar kakanakan nih ditanya, "Eh, nyawa mun sudah gonol nak jadi apa?" Jadi HP aja. Karena jinya mama ketuju HP. Kada tapi menghirauakan ulun. Suah ulun jinya kada dihirauakan mama, bergerak. Nah, mama nih mama. Sampai aja supir turun, tas tertinggal, anak tertinggal. Eh, aja. Mengiau lah gerak. Anak tatinggal, tas tatinggal. Oh, HP aja mau. Ayo, bebungulan kalo. Tapi zaman sudah kaya kawa kaya ini, Pak. Maka bilanya bakandaraan jurang jangan ma-SMS. Nah, dagoi jar nah. SMS kada sampai, sorang kada sampai jua. Nah, menelepon jua, ya Allah. Nah, tong kajal di HP sini, maling di belakang. Sut juhutnya, berelaan lah aja maling. Sampai di WC, nah, telepon. Lagi bapaknya jar, behera bungul aja. Masya Allah. Jaka nang jam 7 tadi nah lah sampai jam 1 nang manu HP tadi mutalaah alim gonol. Bujuran, alim gonol. Belum lagi HP itu isinya nang macam-macam. Ih, karena HP ini seperti Nur Muhammad nang di dalamnya menyeraput apa nang ada. Bendanya halus aja, cuma di dalamnya ini menyeraput apa aja ada dipai keluar. Kalah Doraemon. Tas Doraemon tuh sedikit aja. Ini apa aja ada. Liwar jua. Han dimapa lagi? Maka am, sandangan orang saleh yaitu mereka harus mendoakan yang baik-baik. Cuma dipancing emosi, dipancing untuk marah. Betapa Nabi Nuh itu sudah sebuah hasanat kehebatan yang sangat luar biasa. Ketika beliau, "Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara," dan seterusnya. Nah, jadi mudah-mudahan dua buting nih nah. Kita mudah-mudahan mengaku unda ni banyak dosa. Jadi wajar aja tah hidup unda kaya ini. Nang kadua, belajar ngerti lawan orang. Mau tuha mau anum jangan pandang usia, biar tuha manganganak. Oh, awak setelek, puasa kada kawa. Inya kada tahu di agama lagi, kasihan. Mudahan kawa maamalakan. Wa qala Mahmud Al-Warraq, "Sa'ulzimu nafsi as-safha." Aku berjanji di diriku untuk memaafkan selalu an kulli mudznibin, siapapun yang salah denganku. Kenapa jadi memaafkan? Karena mengerti, karena paham. Siapa tahu inya melakukan kesalahan lawan aku karena inya kada tahu, atau bisa jua tapaksa jadi mencuntan sandal. Sandal tuan guru dicuntannya bipe sekalinya, kasihan kada baduit nah nukar KFC. Sandal tuan guru dicuntannya, kenapa jadi sandal tuan guru? Anu, talarang jualannya. Nah, bedustanya nah, jadinya udah dibari guru nah. Kalau nyawa handak menukari, mambil berkat sandal sidin nah. Anu, tukari. Oh iya kah, jar, rancak melihat sidin memakai ini jar, padahal maling bejualannya. Nah. Ya kaya itu pang sudah. Nah, kawa nukar ini itu. Jadi jar tuan guru nih, mungkin inya parlu duit. Lalu ai sudah, unda relaakan aja, unda maafakan aja. Apalagi tuan gurunya paham aja sudah, nang menjulung itu jua nang maambil. Nang maambil ning ini nang menjulung semalam. Nang maambil ni nah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ning ini nang menjulung semalam. Jadi sandal nang menjulung semalam tu Allah Ta'ala, nang maambil wahini pang Allah Ta'ala jua. Beranai lagi sudah. Sa'ulzimu nafsi as-safha. Wallahu a'lam.